settlement of Iceland is recorded in the medieval book Landnámabók, which also records the ascendancy of Reykholt. When the settlers gave names to the valleys of Borgarfjörður, they discovered geothermal activity in two of them, and accordingly named them the Southern Valley of Smoke and the Northern one. Situated in the heart of the Northern Valley of Smoke, you will find Reykholt, a cultural and political center in medieval Iceland. Snorrastofa was established under the initiative of the Church of Reykholt and is an independent research center in medieval culture and a popular tourist destination. 2000 gesta heimsækja Reykholt á ári hverju. Þeir eru að sjálfsögðu að heimsækja staðinn vegna Snorra Sturlusonar. Hluti þessara gesta kemur hingað inn í gestamóttöku og heimsækja sýningar sem við erum með hér inn í húsi. Hér gesturinn alltaf í forgrunni. Við leggjum mikla áherslu á persónulega þjónustu inn í Reykholti. The exhibition at Snorrastofa is dedicated to the memory of Snorri Sturluson. Highly educated, an expert of law, a poet and a historian, Snorri Sturluson made Reykholt his main residence in the early 13th century. From there he operated and was heavily involved in both Icelandic and Norwegian politics. He is most remembered for his contribution to literature, the Edda, a textbook on poetry and Norse mythology, the Heimskringla, and most probably the saga of Egill Skallagrímsson, written at the end of Snorri's life. Við í Snorrastofu reynum að gera hvað við getum, að halda upp á minningu Snorra Sturlusonar. Það er okkar auðlind hérna á staðnum og við höfum byggt upp menningarsetur til minningar þennan mikla jöfur skáldskapar og sagfræði. Við erum hérna í Reykholti með 3 íbúðir fyrir fræðimenn og aðra þá sem þurfa að komast í gott næði við vinnu og fólk kemur hvaðan af að til þess að njóta þessar aðstöðu. Og það sem gerir þessa aðstöðu svolítið merkilegri heldur en aðra aðstöðu af þessu tagi sem þetta víða til hér á Íslandi og annars staðar í heiminum. Það er aðgangur að mjög miklu bókasafni. Þetta er almenningsbókasafn líka, þannig að fólk getur komið hingað til þess að vera persóna dagbart að vinna í heimildum. Þannig að fólk fær hér aðstöðu til þess að vinna á bókasafninu ásamt því að geta unnið í sinni íbúð. Reykholt is a place with a lot of history, and I think that when you come here you feel that history sort of, transpiring. And one of the things I found is that things that are really of interest on one hand, of course, are the ruins of the house of Snorri Sturluson, which you can visit at Reykholt, the old church that is there, and then more recently the new church that has been built. This has become almost a center of where, in fact, medieval culture and medieval history has been sort of preserved and enhanced. In terms of the landscape, you feel the history while you're here, but you can also really experience or really sort of get into medieval history, from an academic perspective as well. En það eru auðvitað mjög margir sem koma hingað sem vita afskaplega lítið og hafa kannski frétt af því að Íslendingar væru þekktir fyrir þennan forna sagnaarf og öll því handrit sem hafa varðveist hérna á Íslandi. Það koma þær hingað og fá í raun og veru grundvallar upplýsingar handritamenninguna eins og var á miðöldum og þennan helsta rithöfund og sagfræðing íslenskra og jafnvel evrópskra miðalda. If you want to get to know the sagas, Icelandic history or literature a bit better, you may find just the book that interests you in the little bookshop at the guest reception, and it might even be in your own language. There you will also find a wide selection of Icelandic music and diverse fine quality artwork. En aðrir eru að koma til þess að hlýða fyrirlestra. Það getur verið fyrirlestrar í héraði, það getur verið fyrirlestrar sérstaklega fyrir ferðamenn, bæði erlenda og innlenda og síðan gestir Reykholtshátíðar. The parish church of Reykholt is still the ecclesiastical center of the district, popular for concerts and renowned for its fine acoustics. The annual music festival Reykholtshátíð commemorates the church's day of consecration and is held on the last Sunday of July each year. Það gott að koma í Reykholt.
Kirkjan bæði svo yndislega falleg, hér mikill heilaleiki ríkjandi og svo hljómar svo afskaplega vel hérna. Hér noti hérna margra góðra stunda, bæði sem flytjandi og sem neytandi að fá að hlusta og njóta. Með því að byggja upp menningarstofnun hérna á staðnum ásamt rannsóknarsetri þá tekst okkur að skapa stemningu í kringum staðinn, bæði fyrir heimamenn, þannig að þeir njóti þess að eiga þennan stað að og líka fyrir erlenda ferðamenn sem koma hingað til þess að upplifa staðinn, enda Snorri Sturluson þekktur heim allan og gríðarlegt aðdráttarafl fyrir staðinn og allt Vesturland.